lät cikɛ bi dual. Bikɛ bi. Min dɔ̱diɛn. Ca ni jiök ɛ dhɔl. Ɛn ɣöö bakɛ jiɛɛn. Ci gua̱a̱th yɛ thuɔ̱k. Ɛn an public service. Ni kɛ Khartoum kä Sudan kɛɛliw. Ɛn kuäär public service kɛnɛ amen. Kä mëë tuɔɔk ɛ lat, tuɔɔk ɛ jɛ kä Bank Israel. Mɛni mëë cɛ wee ɛ la rais gisim. Mëë jɛ rais gisim, cua kuany ɛ la muhafiz. Duŋ Maiwut. Mëë kuany kɛ la wali, run kɛ 34 sana. Tha̱a̱ŋ run 34, cua kuany ɛ la governor kä Upper Nile. Kä nɛy dee ti nhiamdɛ ca wac. Kuec ka̱a̱ŋ. Gat kɔn ti diaal mɛni marhum Gatluak. Ka̱n kɛ jiök ëë yɛn cä ben i̱ jian. Kɛ ɣöö siasa ca na naŋ mac. La wi̱i̱ kä mac ɛ juɔc kɛ ni ji̱. Mɛ cɛ i̱ juɔc ɔ raan. Kä ci kɛn yɛ wä luäŋ wä bi nyɔk juɔc bi cuɔ kä mac. Kɔn bä. James Wes. Lɛm ni jɛn kɛ amɛth. Run kɛ kɛn kɛ cuk kä mac cɛ tɛmɛ kä public service. I̱ thar kɛ jɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn bɛ wul ɛ wä mac. Ɛn bä bä lɛ te run 5 bä wul ɛ wä mac. So run ɛ tɔ̱ni dee jiök ni ŋuɛ̈tni ɣöö nɛ ciɛ ɣöö liɛpɛ kuɛɛrɛ kɛ nɛy. Lakin cua ni bä. Kɛ kɔn buɔ̱n thun ikun. Gaat kɛ bä ciɛ kɔaar kɔaar mi gɔaa. Mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ gɔaa na bä ɛ lat kɛ nyuur dɔ̱ŋ dee pa̱a̱r an kɛ. Dɔ̱ŋ dee ram ni kɛm kɛ leny kɛ jɛ. So ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö bia ni dit bia kui̱. Cɛ gɔaa. Mɛn ɛ diɛn buɔ̱m mi yɛ kɔn luäk. Mëë dan gat i̱ lɔɔkä mɛ leny lɔɔkä kɔn ji̱ keny. Lɔw mi ci ram kɛl mi ciɛ bat ci lɔw diaal bat. Bi gaak ji̱. Nɔmɔ thil jɛ kɔn kɛ di lɔc bärɛn ji̱ tɛ kɔn. Go̱o̱c ciɛ kɔn diaal tɛ ben. Ciɛ kɔn diaal tɛ ben. Cu kɔn diaal nuɛɛr tɛ ben ku ciek tɛ tha̱a̱ŋ ni cur mi cuɔt bä. Ɛ kɛn nyuun kɔn tɔ. Ɛ täämɛ James. Tënɛ kɛn mi ran duel gɔra. Lakin ti nhiam dee kɛ päl thil da̱rä wä. Tha̱a̱ jɔɔn. Ŋäci jɛ wä James i̱ ŋu kɛ ŋu lat kɛ rɛɛk tɔ kɛ dee la lat kɛ ŋuɛ̈tni. Cuɛ ben wä. Cuɛ wecdan. Cua ram kɛl ni di wi̱i̱ ka̱m raar. Cua lɔ duɔth bä cua ram kɛl ni kä wi̱i̱ raar kɛ jala. So ɛ tɛmɛ i̱ James ŋäcɛ gɔaa. Kɛn cɛ ŋäcɛ gɔaa. James ɛ ram mi gɔaa. Ca dee wä mi ca lam kuany i̱ ba James woc. Ram mɔ kany ni kany. James kɛnɛ kuäär ti kɛ ka̱m ni kɛn a kɛn. Ɛlɛ kɛn a kɛn nhiam lɛ go̱o̱k kɔn James ni nyuur kɛ. Ɛlɛ wä kɛ nɛy ni ŋäc rɔ ni guayɛ bɛɛr yɛ bäkɛ thi̱n. So ciɛ easy wä bi kɔn wä jiök ji̱n ni wä James. Kä Kuoth mi yɛ kɔn luäk kɔn ji̱ kɛny. Ci James ɛ kuäär, ci Lam ɛ kuäär, Dakduk ɛ kuäär, Ŋak ɛ kuäär. Kä kuëth ɛ kuäär, kä Ŋak ɛ kuäär. Ɛŋu la riɛk ci rɔ gat? Mëë ci lɔ wä ruac ala bä tek, kä jurɛ kä meclis kɛl, ŋuɛn ɛ kɛn ɛ gat. Ɔ yɛn a? Bä la riɛk gɔaa. Tëë nɛy ti ci gɔ̱a̱r, ram mi ci gɔ̱a̱r kɛ ciöt Gaa-jaak. Cɛ wen nɛ cɛ ciöt Gaa-jiök ti ca gɔ̱r cɛ kɛ lɔ. Kä mëëdan te kɔn kɛ wazir petrol, kä te kɔn kɛ under secretary ala Biɛl Juak, kä te kɔn kɛ Nyamal. Kɛn Gaa-jiök ni tekɛ baŋ kɛn kɛ rual. Cikɛ biɛt ɛ biɛt. Kɔn ci kuëth col lar ɛ guam ɛnan Kuoth yɛl ɛ ŋɔak ɛ tɛɛk ɔ. Ciɛ ran dɛɛk ɔ. Iruna bi ɛ gat i̱ ciɛ läŋ bikɛ lɛ jiɛɛn. Bi lɛ ben i̱ gat i̱ ci waŋ kɛɛc kɛn diaal. I̱ muɔlkä bi ci waŋ kɛɛc jiɛɛn bi lɛ ben i̱ gat i̱ jaak kɛn diaal. Kɛn diaal kɛ ji̱ kɛny. Mi tëë ram mi la wen nɛ ti di i̱ kɛ Gaa-jiök Gaa-jaak. Ko̱rɛ ci nɛ bi tɛɛk. Kɛ ɣöö mëëdan te ruacni ji̱ Nasir ruec mi gɔaa. Mɛn mëë a te run kɛ diaal. Runi ruacni ni Gaa-jiök ti ni ruacni Gaa-jaak. Kuɛ thilɛ Gaa-jaak te mun a gak. Ni te la gak ɛ ɣöö ca dak dee woc kɛ Gaa-jiök. Kɛnɛ ji̱ Pan Jak kɛ Lɔw. Kɛnɛ i̱ dee la gak. Yɛn cuarɛ muc mashakil. Raan mi go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r. Kä yɛ Kuoth ɛ dɛɛk ɛ lam kɛ thaa 4 kɛnɛ dɛɛk ɛ ji̱. Ma rucni fi kumɛthia. Ɛ kä wee piu tɔ̱ ni gɔaa. So dee raan wee yɛn cuanɛ ci jaw wä tem cɔl ɛ Gaa-jiök Gaa-jaak. Thilɛ. Mɔ kuany kɛ na tɛ la bo̱o̱th mɔ kuany jɛ mɔ ŋäc kuäär wä kuany jɛ kɛ ɣöö di ŋäc jɛ kuäär cɛ kui̱. Kä kɛn nam wä jɛ wä kuäär kuanyä. Kä kɛn mɛn dɛ̈ɛ̈k wä kuäär bɔ i̱ ji̱n kuany lam. Cɛ kuäär ŋa̱n jɛ wä ki̱t ɛmɛ ɛ lam dee duɔl lac. Ɛn carɛ ti̱ti̱ni ɛ lam bi wä kuɔ timɔ. Kuanɛ kuäär kamnɛ yɛ fursa dɛ. Ɛn ɣöö kɛnɛ lam ɛ kɛnɛ ruec ɛmɛ. Cuanɛ lam cuanɛ wee luŋ nɛy ni ɣöö nɛ i̱ ca lam bööth kuany dee wä lɛ kuany ni ŋa? Dee kuany ni lam bööth. Ɛ rɔ diɛn dee kuany. Ɛn i̱ cä thuɔ̱k wanɛ mɔ. Ɛ siasa. Ruac ɛn bɛ lat ciɛ lat cuɛ lat bɛ lat lakin bɛ ŋa̱c i̱ yɔ yɛ jɛ luɔt ni. Kɛ siasa. Thilɛ gat a itam ni la rɔmkɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ yetim bi rɔmkɛ kɛ siasa. Biɛ cɔl i̱ kaat kɛ rɔmkɛ kɛ. No. Siasa ibara an interest. Maslaha. Maslaha. Wa maslaha mutbadil. Iza hikaya de mi thilɛ jɛ. Kɛ thilɛ jɛ. Thilɛ bä. Mi ci gaat rɔm kɛ gaatku. Guiy kamera, kamera bɛ jɛl guiy dikɛ guiy ni tin. Okay, okay. So mɛn dee lar ni ɣöö thilɛ gat mi rɔm kɛ kɛ siasa. I̱ yɔm ɛ cikɛ rɔmɔ. When this interest finish, they finish with you. Kalas, intahu minnak. Fa ashan kida, li mara tani, ma tarabbi lek iyal bidun faham wa bidun adab. Ma tarabbihum khalis. Ruac ɛmɔ ci gua̱n rɔɔd ɛ ŋa̱c. Kä mi rɔm mi gaat bä, cu rɔm mi gaat thil lɔc. Rɔm mi gaat thil lɔc kɛ ɣöö bikɛ run ŋa̱c. Kä bikɛ ni ŋa̱c bä. Ɛ cäŋ i̱ mat jiɛk bikɛ ni ŋa̱c jɛn gua̱ndan. Ti diaal lat kɔn kɛ ti. Go̱o̱r kɔn ɣöö bikɛ thuɔ̱k. Kɛn te lɔcdä kɛ yɛn diaal ni diaal ci ben ti. Kä cia ben kɛ alwan mukhtalfa. And decoration ɛmɛ, it shows that we love Lam. All of us. Lɔ kɔn Lam. Kä Lam ɛ gat i̱ gɔaa. La na pɛlɛ piny. Mëë gɔaa i̱ cɛ lat kɛ SPLM dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋ nun dee ŋa̱c. Cɛ wi̱i̱ kɔn diaal. Amäni payam ni kiɛn i̱ tortho cɛ kɛ jɛn. Cɛ na la ruac. Ci lɔc na kɔc. Ci nɛy diaal ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö nɛ ca lat ɛ gat a mi gɔaa tëë kɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn ci nɛy ti ŋuan ben ɔ kɛ SPLM. Ɛ kɔn ni bɛ ŋuɔ̱t lɛt lat ɛmɔ kɛ ɣöö lat SPLM ci ɣöö jɛn ti bi SPLM jɔwdɛ. Ɛ ɣöö ɛ ram kɛl mi member kɛ SPLM, he will still doing the same thing. Bɛ lat in lät ni wä. Ɛn tɛ bɛ wä lat ɛ gɔaa bä. Kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ ka̱m dup kɛl. Bɛ ram ka̱m duɔl te bɛ ram. Ana bigit farhan jiddan. I'm really very happy for my being here. And my speech is that the last conclusion is that let us work ma Lam so that we achieve the goals we want. Nan dairin turuq, u dairin bardu, we want membership of SPLM. The new recruitment. And this is very important. De muhim. And Lam will do so. Mɛn dee la Lam kɛ jɔak. Ɣöö car Paloc. A ku jiɛɛn ni kɛ Pagak. A ku ben ni kɛ Ɛn thil Paloc. Cɛ a lat cɛ thuɔ̱k, and he talks about it before when he was in Addis last year. Kɛ cɛ lat ɛnɔ. Lakin mi wee ben yɔ wee cop dhɔra. Bɛ nɛy muc kɛ car kɛnɛ do̱ŋ kɛ mo̱o̱ kɛ luɛl bishop. Kɛ ɣöö mi kɛn ɛ lat ma na car kɛnɛ bi. Ci nɛy bi ŋäth car mɔ nɛnɛ cäŋ bi nɛy dhɔlɔ. Lazim he will do so. Ɛ jɛ ruac in dee guut kɛ jɛ kɛ jɛ ruac jɛ kua̱r raarɛ. As my last advice to him. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛn do̱ŋ kiɛ mɔ kɛ car ɛmɔ ba cɔl ɛ car gua̱ndɛɛŋ. Wassalamu alaikum. Thank you so much, Minister of Public Service. Ji̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t gua̱ndan i̱ Dak Duɔ̱ɔ̱p Bishop, Minister, ruac in ti lat kɛ ruac in te gɔw kä ruac in cuɔ̱ŋ ti gɔw. Wä ki̱ni mɛ cɛ nɛn ti kɔn kɛɛl kɛ gatdan ni Tut Gatluak mi ni mëë. Deni ɛ pa̱t ti ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Tut, Junubin ti ŋuan no̱o̱ŋdɛ ci lɔcdɛn tɛɛl, cikɛ wä wi̱i̱ cara, cikɛ niɛn raar, ci na tekɛ isbuɔ, kualɛ ni ihtifal dhɔrɛ. Ɣöö yɛ ben cɛ däman ni lam yɛ bi carɛ gu ɛ mi duŋ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So ɛn te di maktab Tut yɛ te thi̱n mëëdan waziri kɔn diaal la lo̱k piny run waŋ kɛ thaa 7 bi wä maktab Tut bɛ cop ni thaa 8 bi ran wä maktab dɛ. Nɔmɔ nɛ mi duŋ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn gua̱a̱th la math kɛ cay thi̱n ɛ kɛ Tut mabruk. Wä ki̱t ɛmɛ kɔ dhaman nan yɛ wä te kɔn kɛɛl kɛ dämandan kä gua̱ndan kä ram kɛɛl mi däman Peter ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ go̱r ɣöö bɛ yɛ ner kɛ dägigɛ kɛɛl. Jɛn ɛ member of the parliament, Honorable Michael Ruot, bi ben kɛ dägigɛ kɛɛl bi na bi ben ner. Bɛ lɔw bɛ thelu. Bor Cär. Ka gam hɛ kɔ. Gal lɔ akɛɛl gal ji̱ käny dee käny jɛ ri. Ram mi ci gɔl la ram. Bor de kol le yɛ la rɛ ji̱ käny gal. Kɛ ti lɔw thin. Ba ŋɛ mi nan. Cä dee jiɛn lakin lam a mädä. Ɣän ci lɔcdä jɛ tɛth. Lɔcdä tɛth kɛ bul lam. Cä di tɛth lɔcdä kɛ bul dämaari Tut. Kɛ di näy. Ɣän ci la jiö cäŋɛ dee ɣä kuanyɔ. Ca bi thäk bälu. Gɔaa ni ɣöö ban lam ni kiɛ ci la̱t. Ba i̱ thäk bälu ciɛ kɛ ti kuanɛ lo̱o̱ lam ɛn tämɛ. Kɛ lät tëë kɔn. Kɔn ɔ lam. Ci nɛy wä gua̱th in di thaap kä SPLM ci kɛ dhɔran ni Nyirɔl kä Laŋken. Mɛ in ɛ cop kä Laŋken cɛ nɛy wä jiɛ cä jiö päl kä gua̱th diaal. Päl kä gua̱th diaal kä dhɔra jɛ jɛn derɛ kɛ lo jiɛn kɛ jɔk. Cä jiö kɔŋ ben ji̱ cä jiö gɔaa cä jiö ken yɛ mɛri nen. Ken yɛ mɛri nen mɛ yɛ cop. Bɛ wee SPLM wee yee ba wee viva. Kan ɛ mushkila mi thaap lakin cuɛnɛ jiö nɛnɛ gɔaa ni jɛn mi ca jɛ gam thi̱n ɛn viva bä ɛn kä cä wee SPLM wee yee. Mana SPLM wee yee. Bä raan mi la kuany kɛ jɛ nɛy ti kɔn ruac jɛ wee nɛnɛ. I̱ ca ŋɔa naŋ ɛ nɛy ti mi la kuany kɛ ji̱ mi ci la̱t. Mi ci la̱t cäŋ ɛ jɛn kuany kɛ jɛ, jɛn lam kuany kɛ jɛ kɛ nyin SPLM bi cäŋ. Kä SPLM känɛ waŋdɛ kum ciɛ maarɛ ruac in thuɔ̱k. Ciɛ nyin kɔn diaal la̱t. Thilɛ ram mi ci mɛ lät kä SPLM mi la gɔ̱r jɛ nɛnɛ wazir mɛ ba kuany wanɛ mɛ kiɛ wal ni mɛ ba kuany kɛ Lambos. Cäŋ nɛnɛ ti bi ben a ci raan bi luäŋ kɛ gɔ̱a̱rɛ kɛ bɛ lar i̱ ba kɛ kuany kä SPLM wanɛ. Lakin ci lam kɛ la̱t ka̱n. Cɛ kɛ la̱t tamam. Cäŋ mɛ wuɔckɛ jɛ jɛn ɣöö nɛnɛ mäni Barlaman. La ŋäc thuk dueli. Kɔn Lɔw. Mëë kän lam ben kä parliament la naŋ ni deputy chairperson. Cuɛ nɛy bɛ moc kɛ chairperson kä cuɛ nɛy moc kɛ deputy. Cuɛ wi̱i̱ ka̱m mi zaatu. Kɛ kɔn te nɛy kɛ maar. Te nɛy kɛ maar rɔ̱diɛn. Kɔn ciɛ läŋ Lɔɔkä. Kɛn kɛ ciɛ läŋ Kiɛɛr ni dee mɛn kɛn kɛ ciɛ läŋ Kiɛɛr. Kɛ kɔn ciɛ läŋ Lɔɔkä kɛ dhɔr ni wa̱a̱ dee mɛn cuëë. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Cieŋ Thiaŋ kɛ Cieŋ Puɔl kɛ Cieŋ Dumiɛl cɔal i̱ Cieŋ Läŋ. Kua yɛl cɔl i̱ Cieŋ Läŋ ba ni cɔl i̱ Cieŋ Läŋ. Pɛ lɔcdä cɛ tɛɛth. Cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Yani wuni pal ni gɔny gɔny mi dɔ̱diɛn diɛ ku mat in cɔl. Ɛn ni canɛ jiäk ni ŋɔa. Kä ko̱r ti te cäŋ tɔ wuni dee ni kɛ luɔt. Kɔn tɛmɛ lam ɛ te Juba. Jiökɛ ni ɛ ciɛ mɔɔr te kɔn la kɔn diaal kui̱ mɛ. Wä kɔn diaal mäni lɔ wä ti tek ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti lat kɛ bä. Jiökɛ ni yɛn ni kap rɔ cuɔ̱ŋ bi duɔ̱ɔ̱p bɛ wä. Duɔ̱ɔ̱p ɛn tämɛ bikɛ bi lam kɛ naŋ wuni kuanɛ kɛ lueet na la na la dual. Kɔn ti nɛy dhɔr mi yal dual jany. Mi ca nɛy ma̱a̱ ji̱ kööbä kɔn ji̱ nyural cuɛ wur mɛ wee gaar lɛn lɛ dual. Ɛn dhɔr mɔ cu na lɔ pi̱i̱th yuɔk ko̱riɛn bɛ luäŋ bä. Ma la na dual banɛ kit ma dieth. Thank you so much. Ji̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Honorable Michael Ward. Shukran, shukran, shukran. Shukran, DJ. Michael, cɛ gɔaa ɣöö ci dämuɔɔr yɛ moc mabruk kä ci lat jɛ ti gɔw ti yɛ lät ji̱ ɣöö yi ben ɛ la share. Wukit ɛmɛ, Baba Yusuf Santo, Comrade Santo, cikɛ lät kɛɛl kɛnɛ lam ɛ mäthdɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ former Secretary for Political Affairs, wukit ɛ la te lam kä National Secretariat. Wukit ɛmɛ ɛ wukit ɛ Santo. I would like to call and invite Comrade Santo Malek Anei to say some few words in this gathering. Comrade Santo, you're welcome. السيد المستشار، طبعا، أنا ساندو ملك. طبعا، duɔ̱ɔ̱p dit. Wukɛ jɛ itkalam gal isum bitau. Gal ya duɔ̱ɔ̱p. Mana shan kida gulta na Santo Malek. Ɛ ŋäc thok Nuɛɛr ɛ bi tɔt. But I bä rɛy thok Jalaba wä thok English. Yes, sir. Sayyid al-Mustashar, Tut Gatluak Manemi, Mustashar Riyasat al-Jamhuriya lil-Shu'un al-Amniya, السادة الوزراء الاتحاديين، أعضاء مجلس القومي الانتقالي، وعلى رأسهم الرفيق شيكويب، قيادات بمجتمعات ناصر، ناصر الكبرى، and specifically منطقة ولام. النساء والشباب والسلاطين. أنا I'm privileged to be given this chance to say something about the occasion of Comrade Lam. First, Comrade Bim, please come. Because we have the traditional leaders here, they want to get exactly like what others say. No, there are people. Kada bai ka tong na kada. You are getting up? Okay. Hey, it's okay. All right, okay. Ana ji̱ tinɛ. Acan Comrade Lam. Ku ji̱ tinɛ. Acan agul Rais al Jumhuriya. Shukran jazilan bi tayin al akhi Peter Lam Both. Tayin bitat Peter Lam. Awal, de maksab kebir le Junub Sudan, u lel muc le mujtama Nuer u bas. Lanu hazi shakhsiya de rajul dawla bil maana sahih. Ashan kida ana habet ashan aji. Nahna bil dabt ishtagalna aktar min 6, 7 sana sawiyan fil amana al amma. Huwa kan sekreter lil ilam, wa fi ma ba'd kullif bil amana al shu'un al maliya. Wa minnu ashan shugulu kwes, gam rafau biga amin al am lil haraka shabiya. Azol intum shufu sagir zai da, nahif wa wasim wa mutaalim. Da zol indu akhlaqiyat bil maana. Zol da gasis bi taba bitau. Ma bihib ishakil. Ma bihib ishammat fi nas. Ma bitkalam fi nas. Ashan kida huwa bistahal al wazifa al adaw da. Nahna jana haja tagil. Wa kunna fil amana. Mush ashan nahna kasarna ma ishtagalna shugul sahih fil amana al amma lil haraka shabiya. Lakin jana masiba al huwa ana kunta sabab, ana wa hu kunna sabab fogu. Ana ma dair akush fi tafasil. Lakin kunna sabab, ana wa hu, fi masiba al jat fi rasna. Lakin alhamdulillah. Alhamdulillah. Jat al aqdar. Jat al aqdar. Bi nafs al faham, huwa bardu masha. Nahna kunna amalnahu li shi basit, lakin kan biga masiba kubra lil dawla. Wa kunna sabab. Fa min hina ana jai na'tazir lil nas, li kull al mujtamaat. Innu al hasal da kunna sabab fogu, and Rabbana has corrected the situation. Comrade Lam, fi wazarat katira mumkin inta kunta hatanjah fogu. Lakin ana aizak tasal nafsak al yom, le rais adak wazara bitat al turuk wal kabari? Da sual tasal be nafsak. Al taklif da ma adi. Taklif da fi warau shay katir. Ana shufta Comrade Duop gabal shuya bitkalam an turumbat wa bitkalam an ina, lakin ma yahu. Shugul da akbar min kida. Al shawari di, da al vision al awwal lil nisba lil haraka shabiya. The connectivity. Da al rais al rahil John Garang, rais al haraka shabiya al awwal, gam salu min awlawiyatak fi shunu? Gal shari. Al awlawiyat nimra 2 shunu? Shari. Wal awlawiyat nimra 3 shunu? Gal shari. Yabga ahamiya bitat al shari da ka bunya tahtiya lil dawla, ashan kida rais adak al mansab da. Ma sakit, ma abasan. Rais da bigul lek, inta kunta fi China. Wa kan fi ittifaqiya inta kunta shahid alayhu. It is time now ashan tagdar tatabbiq al kalam da fi mawdu al tanfiz. It is you now to implement this agreement. Al shari bitat Foloj, Pagak, wa minnu le Ethiopia, hatta le Djibouti, da masuliya bitak. Masuliya tarikhia. Nahna al manatik al ma murtabita, wal kan bijib lena mushakil kulu, al ma bi tanmiya. Min Jonglei. Ana ma ayiz azol ikun wagif fi Jonglei. Lazim yamshi Fangak, wa lazim yamshi Lou Nuer, Nyirol, hatta yamshi le Lou Nuer, al mantika Akobo. Wa minnu bi gadi yamshi hatta Gambela. Wa bi nafs al mustawa aizin Malakal yakun marbut ma Nasir. Wa mantika Wulak. Da mizaniyatu jahiz. Lanu kan fi ittifaqiyat ubrimat ma China. Wa ita kunta juz asas fogo. Wa ana akid rais haisaidak fi kalam da ashan tagdar tatabik al kalam da. Baad shwiya wazarat turuq wal kabari hiya al hatakun ahamma min al petrol wa min al maliya. Khud al kalam da minni. Nisbatan lil ahamiya al iqtisadiya al fogo. Ashan kida amana bitat al dawla da fi yadak ya Komore. Ashan tarabbit al Sudan kullu, Junub al Sudan kullu fi yadak. Ahamma haja, ana ma dair akun insan anani. Ana mbarah kut jitak, awal mbarah baad tayinak, ana gulta lek ya Comrade Lam. Wa inta baad, inta awal yom fi maktabak, abda bi shara bita Terkeka, Yirol, Rumbek. Ana gulta lek kalam da Juba. Mush ashan ana min Yirol. La, la, da ma kida. Ma tafhamuni galat. Lakin ana aiz agul lahu, al shara da indu ahamiya kabira, ashan China yagif maana, lazim al shara da yarjau le China. Da kalam bitai. Wa nahna kalamna katir fi al mawdu da. Al masiba ya hu kan al mushkila fi al masiba. Lakin alhamdulillah. Yabga al kalam da lazim yitahal. Al shara da lazim yarja le Chinese ashan nagdar nahasin al alaqat bitana. Ashan ma nakun munazilin. Wa da kalam ana dair agulu. Comrade Lam, ana ma hatkalam katir lanu ana jit mutaakhir. Wa fi nas aizin yitkallamu. Wa baad ma ja kabir al dawla, Manami. Da hanakhali al kalam da ashan nagdar nakammil al kalam. Ana ma dair akatir hadisi. Lakin ana aiz agul, zai ma galu gabal shwiya Comrade James Hoth Mai. Nahna hanagif maak ya Comrade. We'll give you an absolute support fi mansab al inta gaid fogo da. Wa ana aiz akid lek, wa nahnu kharij al system, we are more stronger than zaman ma kunna fi secretariat. Akhud al kalam da. Nahna hanagif maak. Wa nahna jayin garib. Shukran jazilan. Thank you, Comrade Santo Malek Anei, le kelimat al kwes al huwa galu le Comrade Peter Lam. Ana gadna katir, wa kelimat fadal, kelimat basita, itnen talata kida. Itnen talata, itnen bas. So, bitali, al fursa da ana mudiu le Eastern Jikai Traditional Dynasty. Al fursa ma bi. Khalas, malesh. Eastern Jikai haiji be wara. Haikun fanan Ding Anyany lo gaid be jai. Fadal, lanu hasa da haiji yidina entertainment. Wa badu haiji yitkalam Honorable Peter Lambos, al min ajlu ana gaidin fi yom bita lela. Adu sabga le fanan Ding Anyany. SPLM oyee! SPLM oyee! Kuluna oyee! Mabruk, Said Wazir Peter Lam. Said Mustashar, you're welcome. Aywa. Dagiga DJ. Ashan al shara yamshi fi kullu makan fi Junub, lazim yakun fi salam. Ana baqul lin nas al fi gaba yatla min al gabat, yaji fi Juba, yamshi manatik al gaidin fi nas, wa mushakil yagif. Al jesh yakun wahid, ma yakun fi jeshen. Ana baqul ya DJ. Istiqlal. كلنا شردنا من أجل وطن. ولينا دايرين سلام، دايرين شغل، بلقى شغل، داير أقرأ، داير أقرأ. ولينا دايرين سلام. شعب جنوب السودان، انتو ما جيش بتاع نوير، ولا جيش بتاع دينكا، ولا جيش بتاع بار، إذا دولة ما يقبلنا. انتو ما جيش بتاع مرلي، ولا جيش بتاع زاندي، ولا جيش بتاع بنغال، إذا دولة ما يقبلنا. إذا دولة ما يقبلنا، في سياسة جنوب السودان، انتو ما جيش بتاع نوير، ولا جيش بتاع دينكا، ولا جيش بتاع بار، إذا دولة ما يقبلنا. ما جيش بتاع مرلي، ولا جيش بتاع زاندي، ولا جيش بتاع بنغال، إذا دولة ما يقبلنا. Producer Bona. أنا جنوبي، جنوبي، أنا جنوبي. Ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Diŋ Anyay ɛ fanan kɛl mɔrandan kä Junub Sudan. Diŋ Anyay ɛ fanan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Di̱t ki̱i̱dɛ ɛ jɛn ɛ thilɛ jiec bita gabila. Mi ba cɔl gabila ɛ jɛn ɛ jiec kɛl kä Junub Sudan ɛ dhɔran kɔn diaal. Wä ki̱dɛ mɛ. Dhamandan yɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ba den cä rɔ bä nyɔk loc ruac ba wä cɔl. Ni ram mi bi ruac bɛ bɛ guɔ piny bi protocol bɛ rɔɔdɛ gɛr. Ɣän dämuɔɔr run ni Cuɔl Samuel. A jɛ ram mi moc barnamij kɛ demu na wän lam ɛ comrade ɛ gualen ɛ dämaar in di̱i̱t. Yɛ comment alɔŋ. Ɛ ɣöö yɛ te kä occasion ɛmɛ cɛ ŋä cɔl can bi barnamij bä bɛ buth in walɛ ɛ tɛth lɔaac ma di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guɔ̱mɛ te Honorable Tut tɛthin. Honorable Peter Lam ɛ kuäran ki ram kɛl mi mutalim kä musakaf rɛy Nuɔrä. Mëë nyuɔ̱th kɔn kä leadership de kä SPLM ɛ jɛn i̱ jak kɔn ɛ banɛ follow. Wukidɛ mɛ ɛ wukidɛ ɛ yɔm mi wee wä thuɔɔk ruac bɛ Honorable Tut mi moc raasa jumhuriya masalum wanɛ bɛ fadhalu. Honorable Lam, you're highly welcome to address your people. Banɛ yɛ thilɛ lɔ̱ŋ. ممكن تقعدوا. قبل ما أقول أي حاجة، أنا عايز أطلب من ماما دين عشان تجي تقول حاجة بسيطة لحضور الكريم.